Maniitsumi iliveqarfik inissaarutilerpoq. Immerpoq sukkasuumik massakkut. Atortoq immaqa toqusut 50 missaani kisimik inissaarpoq taakani. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissamut siunnersuummi 33 million koruuninik aappaagu sinneqartoornissamut missingersuut Naalakkersuisuniit kusanarluinnartutut isigineqartoq Inuit Ataqatigiit ernumateqarput. Inuiaqatigiinni isumaginninnikkut kinguartoorutit iliuuseqarfigineqartariaqartutut isumaqarfigaat. Nunatsinnilu inuiaqatigiinni amerlanerpaat aaqqissuusseqqinnernut peqataallutik sunniuteqarsinnaanerat naalakkersuinikkut periarfissaqartinnissaat kissaatigaat. Tassa imaappoq isumaginninnikkut suliffissaaleqisullu pillugit suliassat salliutinneqartariaqartutut isigineqarlutik. Aningaasaqarnikkut inissisimaneq nuannaarutigineqarpoq, kisianni aningaasaqarnikkut inissisimaneq nuannersoq pisarpoq aatsaat inik nunami maani malinnaatilimmik atikkamiuk siuariarsimagaat. Taamaammat aningaasaq inullu sanileriitissagaanni inik atigarissaartoq meeqqat isumagineqartut inuusuttut suliffissallutik qitiutillugit aaqqissuusseqatigiinnissarput taanna pisariaqarnerpaajuvoq pappilissani aningaasat kusanarnissaanninngaanniit. Avaleraasartoorniarneq siornamiit ingerlalluarnerungaatsiarpoq. Maannamut pisarineqartut 29.000 tonsit missaaniipput, ukiorlu kingulleq piffissap taamaalinerani 19.000 tonsit taamaallaat pisarineqarsimasut. Sila atoruminariarpat sapaatit akunneri sisamat tallimallu akornanni suli avaleraasartoorniartoqarsinnaassasoq Namminersorlutik Oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Naatsorsuutigineqarpoq 50.000-it 55.000 tonsillu akornanniittut pisarineqarumaartut, naak 85.000 tonsit pisassiissutigineqaraluartut. Naalakkersuisut aningaasaqarnermut inatsimmut ukioq mannamut ukiumullu 2017-imut missingersuutigisaat assipajaavanik isertitsisoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tassa avaleraasartuunik akitsuusiinikkut isertitassat 49 millioniussasut naatsorsuutigineqarmat. Ittoqqortoormiormiut ivigaaraasanik qalliusikkamik ataasinngorpat isikkammik arsaattarfittaassapput, taama nalunaaruteqarpoq Kommuneqarfik Sermersooq. Ittoqqortoormiini ikkussuisartut namminerlu kajumissutsiminnik suleqataasut illoqarfimmi ivigaaraasanik qalliusikkamik isikkammik arsaattarfilioruttulerput. Sapaatip akunnerata matuma siuliani ukioq manna Ittoqqortoormiinut umiarsuaq siulleq arsaattarfissamut atortussanik nassarluni tikippoq. Arsaattarfik nutaaq 45 gange 60 meterinik uuttuuteqarpoq. Tassalu inuit arfineq-marlukkaartut unammiffigisinnaasattut angitigaluni. Arsaattarfissaq maannakkut arsaattarfiusup inaanut inissinneqarpoq. Maniitsumi iliveqarfik ulikkaarluinnalerpoq. Maniitsumilu innuttaasut tamanna pillugu aarleqquteqarput. Maniitsoq nunatamigut Maniitsuuvoq. Tamannarpiaavorlu Maniitsup iliveqarfeqarniarneranut aamma kalluaasoq. Maniitsumimi iliveqarfik sioqqanik nunniorlugu sanaajusimasoq ullumikkut aamma ulikkaarluinnalerpoq. Iliveqarfipput immerpoq sukkasuumik massakkut. Atortoq immaqa toqusut 50 missaani kisimik inissaarpoq taakani. Isikkivigerput iliveqarfik. Taava takusinnaavarput sukkasoorujussuarmik immertoq. Massakkut inissaaruteqqilereerpoq qanittumi nunniorneqartoq iliveqarfiliorlutik ilallugu. Taava massakkut januaarimiit eqqarsaatigalugu una nunniugaq ulikkaaqqilereerpoq. Maniitsoq maniinnermik ikuallaaviliorsinnaanissaq taanna aamma eqqarsaatigineqarsinnaasoq. Kisianni aamma tullersaasooqartarpoq innuttaasut ilaannit tamanna eqqarsaatigiuminaatsinneqarluni. Nunani allani pissutsit taamaattut tulartakkagut. Aammalumi nalunngilarput kalaaleqatigut Danmarkimiittut nunatsinni nuilisagaangata arsaat tikisinneqartartut. Iliveqarfimmi nuilinneqartarlutik. Taamaattumik tusartoqaraangami pingaartumik utoqqaanerusunik nakeriallaatigineqartarami. Iliveqarfik maannakkut atortoq atugarput avannamut kujammullu suli ilaffissaqalaarpoq, taakku isumalluutigaavut, una maannakkut atugarput ulikkaalerpat avannamut kujammullu ilanissaa naatsorsuutigaarput. Kisianni tassa iliveqarfiliortussaapput, immigassaq, sioqqani immigassaq suli aallartinneqanngilaq. Qanittumi kommuni ingeniørit ataatsimeeqatigigatsigit oqarput. Tassa uani ukiumi immerneqassagaluartoq kisianni suli aallartinngilaq. Siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inuusuttut aamma ullut arlaanni utoqqalisussaapput inuunerallu killeqarumaarluni. Siunissami toqusut iliveqarfissaat qanoq pineqassava? Oqarnittut ulikkaalerpat avannamut kujammullu ilassavarput. Taava taakku ulikkaalerpata soorunami pisussaavugut, tamatta oqaannarlugit. Ilagisinniisaalu kommunilu suleqatigiilluta iliveqarfiit aaqqissuuttussaagatsigit. Taava periarfissanik allanik soorunami aamma ujaasissaagut, oqarnittut pisussaagatta iliveqarfiit naammattut imaluunniit ilerriinissaat naammattut, tamani piffinni piginissaa taanna pisussaaffigatsigu isumaginissaa soorunami naatsorsuutigineqassaaq. Tuaviortariaqartutut misigisimavugut ulikkariartornera sukkanermut. Eqqartuussisoq politiillu akerleralugit qaartartumeerisoqarmat Pakistanimi inuit 13-it ikiligaapput. Illoqarfik Quetta eqqartuussisup biilerluni aqqusaaruttuleraa qaartartoq aqquserngap sinaanut assaanneqarsimasoq qaartinneqarpoq. जब हमने देखा क़यामत का असर बन Isigisaq amiilaarnaqaaq. Politiit motorcykelertut marluk biilertorlu qaartartup aseqqukuanik huuleeqqanillu annertuumik ikilertiterneqarput. Uagut nunarpullu Guutittoq piujuaannartilliuk. Tamanna illoqarfimmi tassani ullualunnguit ingerlanerini saassussinerit aappassaraat ataasinngormat imminut toqutigaluni qaartartumeerisoqarmat inuit 70-it sinnerlugit toqutaapput. Islamisk Stat aamma Talibanip immikkoortortaqarfia saassussinermut tassunga akisussaasuuneqarput. Saassussinermi uani politiit 13-it ikiligaapput eqqartuussisoq ajoquserneqanngitsoq. Syriami illoqarfimmi Aleppomi gassimik toqunartumik saassussisoqarnera uppernarsaatissaqartoq FN-ip aallartitaa oqarpoq. Inuit sisamat ajunaarput aammalu inuit 50-it sinnerlugit gassimik sunnerneqarlutik, FN-ip aallartitaa Staffan de Mistura oqarpoq. Illoqarfiup qulaarnerani nakkartinneqartut nappartani qaartartuugunarput klorgassimik imallit. Illoqarfiup immikkoortortaani Naalakkersuisut akerleralugit pikitsitsisuni tigusarineqarsimasumi saassussineq pivoq. Taavalu eqqumiitsuliornerup silarsuaanut. Ukiut 30 matuma siorna siullermeerluni eqqumiitsuliaminik saqqummersitseqqaarpoq. Qaqortormiu Puuti Pedersen Qaqortumi katersugaasivimmi saqqummersitsisoq ullaap tungaa alakkarterparput. Aamma illit takussavit? Ukiut 30 ingerlanerani saqqummersittagai pinngortitamut tunngasuunerusarput. Ja, taanna nunatsinninngaanneersut ujaqqat. Qalipaallit. Tassa pinngortitaq, uanga pikkiginermi tassa pinngortitaq tiguniarsarisarpara assinut ikkillugit imaluunniit glassinut. Aajuffa Kalaallit Nunaanninngaanneersoq. Ila sikorsuaq, iluliarsuaq. Takusinnaavisi? Nalinginnaamik assilinnut ajorpakka soorlu takunagit. Aatsaat takeqqaarlugit taava qalipallugit imaluunniit glassimut ikkillugit tassa taanna uanga pikkigigakku. Sikorsuit, pujoq. Angisuunillu suliaqarnissani nuannarisaqaa. Qulaaninngaanniit nuannarigakku taakkua format angisoorujussuit. Qalipaasiit, qalipaatilersorluariarlugu tassa sulilluni tamaat, timera tamaat atorlugu nuannertorujussuugami. Meeqqat qassiippat? Katersugaassivimmut isertartut arlaqartaraluartut. Qamungalluugu. Meerartaqarluarnissaa kissaataasa ilagaa. Neriuppunga atuartullu mikinerisut meeqqerivimmiit aamma isissasut. Takusassaqartorujussuupput. Eqqumiitsuliortoq Boutsi Pedersen Qaqortumi aggustusip naanissaata tungaanut saqqummersitsissaaq. Aatsaallu januaarip qaammataani Nuummi Grønlandsbankenimi saqqummersitseqqissalluni. Aqagumullu silassamik ilimasaarut saqqummiutissavarput. Qaanaami siallissaaq arfineq-pingasut missaanniillu kiassangatinneqarluni. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu seqinnissaaq 10.13-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuiassaaq taavalu kujasikkippasimik ingerlaartumik siallissaaq arfineq-pingasut missaanni kiassangatinneqarpoq. Kitaanilu tamani nuiasinnaassaaq pukkitsunillu pujorsinnaasalluni. Sumiiffinni taakkunani kiassiut appasinnerussaaq. Tunumi seqinnilalaartassanngikkuni seqinnarissaaq kiassiut arfineq-marluk 13-illu akornanniissangatinneqarpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna aallakaatissinnaasagut, aqagu Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.